Бу күннэргэ Саха сиригэр Сылгыһыт күнэ өрө көтөҕүллэн бэлиэтиннэ. 2016 сыллаахха Ил Дархан Егор Афанасьевич Борисов атырдьах ыйын 22 күнүнээҕи 1373 нүөмэрдээх Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр сылгыны үөрдээн иитини сайыннарар миэрэлэр тустарынан ыйааҕар илии баттаабыта. Онтон ыла кулун тутар 21 күнэ Сылгыһыт күнүнэн бэлиэтэнэр. Олохтоох улуус баһылыктара онно болҕомтону уураллар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев быйылгы 2023 сылы үлэ сылынан биллэрдэ. Онтон биһиэхэ саха норуотугар тыа хаһаайыстыбата ордук үөһэ өрө тутуллар. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын сүөһүнү иитиигэ племенной үлэҕэ кооперацияҕа уонна бааһынай хамсааһыныгар департамент сүрүннүүр исписэлииһэ Сыроватскай Владимир Дмитриевич биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт. Үтүө күнүнэн Владимир Дмитриевич. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Владимир Дмитриевич кэпсээ эрэ, бу Саха сиригэр сылгы, дьөһөгөй оҕотун төһө элбэх улуустарга хайдах көрөн-истэн олоробутуй? Онтон былырыыҥҥы туругунан 2021 кыһыл түмүгүнэн Сыспа сиэллээхпит 182 тыһыынча, ол иһиттэн 122 тыһыынчата биэ буолар. Онтон улуустарга Саха сирин улуустара почти барыларыгар баар. Барытыгар дьарыктаналлар сыспа сиэллээҕинэн. Онтон бу мантан 75 тыһыынчата бааһына хаһаайыстыбаларга ити индивидуальный предпринимателлэр Кинини тутан олороллор. Кэтэх хаһаайыстыбаларга 70 тыһыынча уонна ити кооперативтэр ити хаһаайыстыбаларга 19 бырыһыана бааллар. Онтон бу сылгы сүөһүгэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын нөҥүө ханнык өҥөлөр, көмөлөр көрүллэллэрий? Сылгы салаатыгар буоллаҕына биэни иитиигэ диэн баар көмө. Ол буоллаҕына быйыл 5 тыһыынча буолла биир төбөҕө. Былырыын 3 тыһыынча этэ былырыын. Иллэрээ сыл балтараа тыһыынча этэ. Ону ити быйылгыттан үрдээтэ. Ону таһынан сылгы базатын тутуута баар. Били ыраах сирдэри мэччирэҥнэри, ходуһалары таба туһанарга диэн сылгы базатын тутуутугар көмө баар. Ол буллаҕына биир база 3 мөлүйүөҥҥэ тиийэ баар. 2017 сылтан 277 база биэрдибит көмө. Онон син элбэх көмө дьаһаныыбын. Ити условия буоллун диэммит ити дьиэлээх һыгыһыт олоро дьиэтэ баанньыктаах, гаражтаах буолуохтаах диэн ону ирдиибит. Хүбэ биэс племенной хаһаайыстыбалар бааллар. Ити российскай свидетельстволаахтар племенной регистрга эмиэ регистрацияланан сылдьаллар. Оттон уопсай төбөтө 9 тыһыынча 10 тыһыынча курдук. Онтон биэтэ былаана 7 тыһыынча курдук буолар. Онтон ити сылгы заводтара диэн аһардыҥ дии. Бу республикаҕа хас улууска сылгы завода баарый? Оттон билиҥҥи туругунан түөрт сылгы собуота баар. Бөттө хаһаайыстыба Хаҥалас улууһугар, Орто Халымаҕа Өлөкү күөл диэн собуот баар. Онно ити эппитим курдук Остуруот аатынан Аммаҕа уонна Мэҥэ Хаҥаласка Герой Попов аатынан бааллар. Киһи аймах олоҕун сайдыытыгар сылгы сүөһү үйэлэртэн үйэлэргэ киһи ааҕан да сиппэт элбэх үтүөтүн оҥорон кэллэҕэ. Саха киһитэ былыр-былыргыттан күн бүгүнүгэр дылы Дьөһөгөй оҕотугар сылгыга сүгүрүйэр. Киниэхэ ат миинэр миҥэ, көлүллэр көлө, ону сэргэ иҥэмтэлээх аһа, таҥнар таҥаһа, киэргэлэ. Саха сылгыта бытарҕан тымныылаах уһун кыһыҥҥа хаары хаһан аһаан туоруур, уратытынан эмиэ биһирэнэр. Бу кинилэр сылгы заводтарыгар туох ураты өҥө оҥоһулларый уонна кинилэр сүрүннээн тугу дьарыгыралларый? Сылгы собуота диэн сүрүн үлэтэ атыыр соноҕостору иитэн бу племенной хаһаайыстыбаларга атыылыахтаахтар. Кини сүрүн үлэтэ диэн оннук. Үрдүк үчүгэй үрдүк көрдөрүүлээх соноҕостор атыылыахтаахтар. Өбүгэлэрбит түҥ былыр олус тыйыс кэмҥэ тыыннаах хаалаары саха сылгытын ордук суолталаан иитэргэ кыһаллаллара. Туораттан ханнык да көмөтө суох. Сахалартан бастакы үөрэхтээх кинооператор Никандр Егорович Саввинов Илин Сибиирдээҕи киинэ устуудьуйа операторынан үлэлии сылдьан, айылҕа маанылаах оҕотун сылгыны ордук чорботон араас киинэ журналларга, альманахтарга устан киллэрбитэ. 1987 сыллаахха «Саха сылгыта» диэн туспа боруода баар буолан бигэргэммитэ. 2006 сыллаахха Вячеслав Семенов режиссердаан «Якутская лошадь» киинэтигэр ордук табыллан саха сылгытын дьүһүйэн таһаарбыта. Манна көстөр хартыыналар саха сылгытын хайдах баарынан, кэрэтинэн көрдөрүллэр. Онтон Виталий Власов «Саха ата» диэн хоһоонугар этиллэринии тоҥмот-хаппат саха мата, тоҥуу хаартан үктэл тэбэр, тымныы айан иитин көрсөн оноҕостуу субуруйар. Тыбыгырас хомус туйах, дууһам кутун ыга тутар, сахам сирин кыһыҥҥыта иэдэстэрбин иһилитэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастакыннан сылгы собуота Орто Халыма Өлөөгү күөлүгэр тэриллибитэ. Киноархив пуондатыгар олоҕун улахан аҥаарын сылгы иитиитигэр анаабыт Бубякин Гаврил Яковлевич алгыстаах сүбэтэ. Дьэ, сылгы түөрт бүрүөттээх. Саамай-саамай көрүүтэ наада. Бырдах саҕана, төрөөн саҕана уонна кыһыҥҥы кыстык уонна сылгы туругун уопсайынан кэтээн көрөн куһаҕан буолбуту араарыыта түөрт бүрүөттээх дии саныыбын мин. Дьоннор бары ону билэллэр, мин эрэ билэр буолбатахпын. Онон бырдахха хотоҥҥо бастаан киллэрэр этибит биһиги бырдах бириэмэтигэр. Бырдахха сыыгылларбыт сылгы талахха сөрөнөн баран кэлбэт хотонугар киһи бэлдэҕинэ сөрөнө сылдьар уонна бырдах бириэмэтигэр сыыга сылдьыбыт сылгы хотоҥҥо наадыйбат буолан хаалар. Талаҕын эрэ билинэр уонна кэлбэт онно сылдьан өлөр сүтэр. Итиэннэ кулуна, саҥа төрөөбүт кулун Ол хаама сылдьан уопсайынан күүһэ баранан бэдэлбэх кулун өлөр бырдах саҕана. Ол итини сэрэтэр дьаһал урут бэркэ оҥоһуллар этэ. Уонна 500 чаһылгы бу көҥүл киирэн тахсар хас даҕаны хотонноро тутуллубуттара бырдахтан харыстыырга. Ити гэннэ бу саамай биһи улахан сут дьыллар буолтар ити биһиэн алта сылларга. Ол сут дьылларга сылгы буус буолан отун кыайа моонньо хамсаабат көхсүгэр буус буолбут сылгыны ириэрэн таһаарар хаһаалаах этибит биһиги. Онно дьэ бу ириэрэн таһаарыыга элбэх сыл оннук үлэни ыыппыппыт. Онно соҕотоҕо буолбатахпын. Ити гэннэ дьэ бу сылгыга саамай-саамай туһалааҕынан эбиэс уонна дьэ бу саприпиэл саприпиэли даҕаны эбиэһи даҕаны тугу бурдугу даҕаны билигин сылгы аҥаардастыы сиэбэт оттоох эрэ буоллаҕына ол сатанар. Онон дьэ билигин от былаанын хаһан баҕарар толорор этибит. 800 200 туоннаға оттуур этибит онно суойаҥыга. Бу холобура ол Өлөөкө Күөл диэн Орто Халыма улууһа ыраах баҕайы онтон сылгыларын бу бу эҥээргэ аҕалан атылыыллар дуу эбэтэр мантан ынараа улуустарга хоту улуустарга тарҕатааһын баар дуо? Ото инник үлэ бар сыл аайы быыстапка тэрийэбит ити сылгыһыт күнүгэр кулун тутар биир күнүгэр онно Өлөкөй күөлтэн аҕыстыы тоҕустуу соноҕос кэлэр Ону таһынан былырыын Абый улууһугар 100 төбөнү атылаабыта Өлөөкө күөл. Итинник атыылар бааллар. Оттон бу эһиги министерствоҕа түнүҥҥэ били сылгы сүрдүүтэ, ат сүрдүүтэ диэн буолар дии. Манна эһиги хайдах кыттаҕытый? Сылгыһыт күрэҕэ диэн баар. Ити кулун тутар биир күнүгэр ити сылгыһыт күнүгэр оҥоробут. Сыл аайы ити 2016 сыллаахха Ил Дархан ыйаа тахсыбыта. Сылгы кулун тутар биир күнэ сылгыһыт күнэ диэн. Ол онтон 2017 сылтан сыл аайы туох сылгыһыт күнүгэр тэрээһиннэри ыытабыт. Онно Быыстапка племенной сылгы быыстапката атыыта уонна ити сылгыттан оҥоһуллар атыы атыы эргиэн буолар уонна сүбэ мунньах буолар. Ону таһынан сылгыһыт күрэҕэ диэн баар. Онно сылгыһыттары били команднай буолар, түү киһилээх. Онно ити кэлэннэ кытталлар. Сылгыһыт күнэ ылыллыаҕыттан улуустарга тэрээһиннэр буолар буоллулар. Ити бэйэлэрэ улуустары ыыталлар. Онтон кэлэннэр кулун тутар биир күнүгэр республиканскай туохха тэрээһиҥҥэ кэлэн кытталлар. Онтон быйылгы кыста хайдах ааһан эрэлир сылгыга холобура? Быйылгы кыстан онтон ортотук ааһан иһэр диэххэ сөп. Биэһэн тыһыынча курдук төбө эбии аһылыкка турар билигин. Ити уопсай төбөттөн сүрбэҕис бырыһыан. Оттон бу көрдөрүү эмиэ былырыҥҥы курдук тэниэхэ, былырыҥҥы курдук эмиэ. Ити 2010 сыллаахха элбэх ылгы турбута. Кыстыкка аҕыһонтон тахса төбө турбута кыстык эбии аһылыкка. Владимир Дмитриевич, билигин бу эфиргэ тахха олороргунан эн сылгыһыттаргар бэйэҥ туох сүбэҕин уонна баҕа санааҕын этиэҥ этэй? Онто сылгыһыттарга инники өттүн былааннаан, үлэлэрин былааннаан, судаарыстыба көрөр көмөтүн таба туһанан, уонна оттон Үчүгэйдик иитэллэригэр көрөн сыыспа сиэллээхтэрин оттон көрөн-истэн эбэтэллэрин баҕарыам этэ. Дьөһөгөй оҕото инникитин биһигини саханы саха гынан өссө даҕаны тас дойдуга биллэн сыста сиэбилээхпит эбиллэ турдун тыа сирин дьоно сылгыны иитинниннэр эһиэхэ инники үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал.